wuese nen Ter, gadia a doo, man er i doo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka Lahadi u sha 16 ken shighe u gbilin ken inyom i 2. Mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliki u Tiv zua nyian sha zwa u Reverend Father Celestine Ikyur. Anmgbianev av, ver nen ato man se ungwa nen imôngo. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian Eklesia u tsan u Katoliko sha won cii ngu eren adua u sha 16 ken shighe u gbilin inyom i hiihii. Kwagh u iyouldua i soo se Mbakristu cii se kav sha iyange i nyian yô, doo se kav er Aôndo u A lu a ishima wang hen unav, kpa orumace ashighe kpishi ishima wang ngi i lu ga. Mban u ishima wang ngi i lu hen orumace, nahan ashighe agen kpishi yô, aeren a ase ka a za kure ken mlu u ishima wang ga, man Aôndo yô, ngu a ishima wang. Se nenge ken kwaghôron u hiihii u se ongo, takerada u orjighjigh Mateu, ityough ki sha 13, hii ivur sha 24 yem hemen la. Yesu ôr se kwagh sha anzaakaa. Hiihii, a ôr se tartor u sha ngu er or u nan lee ivur i dedoo ken sule u nan. Kpa zum u ior lu yaven yô, orihom u nan za va, va lôô ivur i bo ken atô u wua tsô a yem. Ivur i sha 6 la kaa a vese er, kpa er i yia mende vese, man ki hiin u maren ivur i bo la kpaa gema due ken igbar. Nahan er ivur i bo ne due ken igbar yô, mbashiren sule mbala ve nenge. Nahan ve za kohol orsule ne, ve kaa a na, ka ivur i dedoo ne yange u lôô gaa? Wan a man i bo i kar i mende kere? Man ve sôôn feleje, man ve ze yô, man ve za wuhe ivur i bo la kera, er i na ivur i dedoo ne ian i mende sha ishima i yô. Kpa se ungwa, orsule ne a kaa a mbashiren mban ne er, ve de ivur i bo man i dedoo ne ve mende imôngo, nahan shighe u sundan una va kuman yô, a sunda i bo la a haa kposo, i dedoo ne a haa kposo, i bo la yô, a yem a i a za nande kera. Anmgbianev ken Kristu, ashighe kpishi ishima wang i Aôndo hen ior nav ka i lu kwagh u kpilighyol hi se uma mbacev. Ka nahan a lu ôr Pasalmi u nomba 130 la yô, u ôr ivur i sha 3 la, a kaa wener, Tere, aluer we wer ferekaa ikyo yô, ka an ma nan til sha, Tere? Aôndo una kaa er una wan aferekaa ase ikyo yô, shin una kaa er una kuman se agôôv sha aeren a ase la vough, vough, vough yô, se kpishi ma se lu heen man se lu a ityough ga. Sha ci u ma i kuma agôôv la zan zan yô, ityough kpa ma ki va ndii. Man Aôndo we ishima a vese. U nenge akaa kpishi nga a er shin tar u se lu shimi ne, lun er u na orumace ian, wea act, wea er er Aôndo kpuaa, lu a taver Aôndo sha iyange i 1 shin miniti 1. Nahan yô, a tim tar ne a kuma kwa taan ken miniti 1 hide shi a gba er nahan. Orumace ashighe kpishi, akaa a ka se nenge se Aôndo ma a er ve a lu kera eren sha ishima yese ga la, er mbaihomov asev ve er akaa a vihin se, mbaihomov asev ve imbishi se, lun er se mba ian sha mbaihomov mban ne yô, se er akaa a ve ikpelaior hemba kwa taan er ve er hen a vese la. Mo mbu mbadua, shi nana se za adua, adua mba charismatic, mbi ve nyôr adua shin shi gen adua u mba angev. Nahan ian igen ka i za na u eren msen, hanma u nan eren msen i nan soo u eren la, Sônon Aôndo sha kwagh u nan soo u sônon la. U za na u mbagenev ka ve eren msen mban yô, ka u hide ve ver uwegh, hide ve dôso uwegh na ve ver ver ken er ve yôôn Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, ka a va nyôr sha Holy Ghost ne, fire la ka i ngohol je, ityough ki iyol kira ki soo haa inya nahan. Nahan yange mba duen je adua ne, mo ugen kper a nder tugh tugh yô, saan un iyol ga cii. Nahan ke nôngon a fa er hii ve i saan mama iyol ga yô. Mama ne yange ve za adua ne za yôôn Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, lu a wuhe ki ya. U yange soo ye, Aôndo ma a sen a usu nahan ma u hiôn, ne ye ityôkyaa i yan zan adua ne cii je la. A gba a za a yôôn Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, ne er mana nahan we kun ki ya, nahan ki ya. Ne va cine hide ki ya, kwase ne hemban engem engem dong mo shi. Nahan maa venda yô, una kera za adua, ka adua na u zan da yôôn Holy Ghost fire ne, a u nan kwase ne lun nahan ye. Ya un hen Holy Ghost fire na u yôôn yô, ko kwase na ma kpe kera u na iyol kpa ma i hia ma i kighir un. Aôndo ngu nahan ga. Aôndo ngu er se se henen la ga. Aôndo ngu a lu a ishima wan sha mbabov. Aôndo ngu a lu a ishima wan sha a vese. Shi ashighe agen kpishi se mba se nenge se, mbagenev ve doo, shin ve doo ga, ka se se doo la, u gba bughun icageda yase i ken myer la yô, lu ga mba se nenge se ve doo ga mbala la, mba kposo a vese. Kpa sha ci u i nenge u wam nga yum yô, m yer idyelegh i wam yum yô, vea tsen u na yô, ka se ôr, se na description, se ôr hanma kôr se fatyô u ôron sha iyol i anmgbian la cii. Kpa pe se umbur nan, se cii se mba mbabov. Ka u kaan er or a er kwaghbo yô, i de lamen sha mi ga ze. Gba pe a lam, shi gba pe a kôôm. Shi a lam ma i kôôm yô, ma or la nan ngohol i kôôm la yô, gba pe se cii se hide se lu gungur môm er ônov mba Aôndo. Kpa shin shighe u se nenge kwaghbo u nan er, man kwagh la lu se fatyô u den nan a mi ga, i de eren msen er inja anmgbian la, ka u tar cii ma u yôô ma i kighir nan sha ityou yô, ka nahan ga. Mbashirentom mban ne, mar ve iyol u Aôndo, mar shi or u lôôn ivor la, mar na ve ian, mar ve bee a ivor la kera. Mba lun er yan na ve ian, ve bee a ivor i bo la kera yô, lu yan ve lu wuhen yô, ivor kwagh la ma fatyô u zan ivor i dedoo la kpa iyol. Lu yan ve lu wuhe la maa i wuhe a ivor la, amende, imende la, i fatyô u dughun kwagh môm a imende i ivor i dedoo la. Kpa i va kuma u sundan er nyi kera lu ican ga. Ka u kaan a vese er, Aôndo shon u a nengen sha a vese ne, a fa hanmô mbamlu asev. Kpa shighe u vian ngu van, shighe u sundan ngu van. Er a wan ishima a vese nahan, kpa a via iyange ngi van, ishima wan la, aluer se venda u kôôm yô, a gba se sha mi ga yô. Aluer se venda u kôôm yô, a yina se ga yô. Nahan hegen ka ian i mo man we man se kôôm yô. Hegen ka ian i mo man we man se due ken mlu mba tsembelee ga mbala, man se nyôr ken mlu mba dedoo yô. Gadia kwaghôron u hiihii ki kwaghfan, kpa a ôr a vese, a yer se ga, a kaa a vese er, Aôndo tahav nav ka u nzughul a vese ga. Tahav mbu Aôndo ka u eren se hingir er ikpan ga. Kpa tahav nav mbula, we tôô tahav mbula nahan a war se orumbambacev. We tôô tahav nav mbula nahan a tese se igbenda i se kar ve, a doo se. Lu ne Aôndo nahan tahav nav ka u eren i ka i hange se la yô, anmgbianev. U ma nan til sha shin tar ne ga, ya Aôndo gba se sha ibeen na. A er se sha ibeen na, doo se cii man se bee Aôndo. Man aluer se bee Aôndo yô, se gba man se lu a ishima i mhôôn la. Aluer se bee Aôndo yô, se gba man se lu a ishima i wan a anmgbian u er kwaghbo hen a vese la. Tamen kôr man se er sha anmgbian la u wasen nan yô, ka u zamber Aôndo, u sôn un hen Aôndo sha ci u nan, ma a gema nan, ma a hia kwaghbo la, ma a hia ma i lu nan ga, kpa ma i lu kwaghbo u nan la, er nan undu kwaghbo shon, nan due ken kwaghbo la, nan nyôr ken ieren i dedoo, kper se cii se war yô. Aluer u kaa u ka we tswen, kper u lu sha tartor yô, ku msaan iyol u lu ga, Shin tar ne gba ka aluer mbatyomov mba lu mba war tsam ngir ding ding, ve ember. So, lu eren msen wou da lu we tswen yô, we tswen una nôô zua a msaan iyol la ga. Nahan ka u se cii man se zough ve u luan ishima a mba ve doo ga la kpaa. Ka u keren gbenda se lu tsuwan ve haan kera, tsuwan ve haan kera ga, kpa ka u keren gbenda se, ve kpaa ma ve gema, ma ve hingir mbadedoo. Imôngo ne ma i kundu iyol, imôngo ne ma i lu a nahan, kper se nyôron sha ya u lu u wese la yô, man se iv a msaan iyol u been mayange ga yô. Se er msen hen adua ne, se sôn Aôndo Ter u hemban agee, Un shi Un nengen sha a vese cii, shi A wan ishima a vese hanma shighe cii ne, man A na er se lu a jijingi u a dugh ken a Na, man A na er se lu a jijingi u lun a ishima i wan a anmgbianev mba ve er akaa a doon ga hen a vese, shin mbashinov mba se nenge se man ve kera lu shin tar ne ga la, man se kav er se kpaa se lu mbabov mba Aôndo A wuese ishima a vese nahan. Nahan man se lu u eren msen sha ci ve, msen mba dedoo mba vea kôôm ve, msen mba dedoo mba vea gema ve, msen mba dedoo mba vea na ve, mba vea hingir ior i tsembelee, man a mar se iyol u maan tartor u Aôndo shin tar ne, kper sha tartor se za hemen a msaan iyol u been mayange ga yô. A ungwa mbamsen asev, man A na ishima i wan ken a vese, er Un Aôndo iyol Na A we ishima a vese nahan. Se sôn kwagh ne ken iti i Yesu Kristu Tor wase. Amen. Anmgbianev av, ngun ka Loho u Dedoo u se ungwa sha zwa u Reverend Father Celestine je ne. Aôndo Ter Una rumun yô, A za hemen u kuran un, man A koso se sha icighanruamabera u nyian ne zan zan, er se kpaa se za hemen u pasen Loho u Dedoo na ne yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.